Hola, ¿qué tal? Soy Ajo. Soy micropoetisa. Y estoy aquí buscando problemas. Buscando problemas que estén a la altura de mis soluciones. Porque resulta que tengo unas soluciones maravillosísimas y unos problemas de mierda. La micropoesía es un arma cargada de pasado imperfecto, muy imperfecto. Y hay veces en las que se cruza con diferentes ciencias. Por ejemplo, ahora va a pasar a cruzarse con las matemáticas. Y surge este microproblema que dice: si le sumo mi soledad a la tuya, es lo que obtengo a cambio. Dos soledades o ninguna. No me quiero ni imaginar la presión que tendréis, gente tan joven, para tener que decidirse por el futuro hoy. Yo, que no soy de consejos ni de microconsejos, os diré que hago cosas distintas para seguir siendo la misma. Y si no hago según qué cosas, pues no me pasan según qué otras. Veo, ¿qué ves? Pues mira, lo que veo, en general, lo que veo es mucho gusano y después poca mariposa. Lo noto desproporcionadísimo. Como también noto muchísima desproporción entre el miedo que tenemos y después el peligro que hay. Tú te pones a dividir todo el peligro que hay entre el miedo que tenemos y te sale a que se te rompe un poquitín una uña. No hay peligro suficiente para tantísimo miedo como se tiene. Pero claro, todo está muy bien montado porque te regalan miedo para luego venderte seguridad. ¡Seguridad! ¡Ay! Vivimos una situación gramática. Muy gramática. Todo el mundo echando valores fuera. Fuera. Y no es lo peor que todo sea mentira. Lo peor es que todo es verdad. Todo es verdad. Voy a resumir. Ey, no vayas resumiendo por ahí. ¿Os acordáis de esa canción? Bueno, voy a resumir la historia de la humanidad, evitando todo el tema biológico, ¿vale? Empieza uno siendo esclavo, ti. De esclavo se pasa a súbdito, ti. De súbdito pasamos a ciudadanos, una época. De ciudadanos, con perdón, hemos pasado a clientes. Somos clientes. Bueno, fuimos clientes. Ahora somos usuarios. Y dentro de nada, solo seremos granjas de datos. Yo prefiero protozoo. Voy a pasar a un tema un poco más metafísico, como es el amor. ¡Ay, el amor! ¡Ay, el amor!
Ay, el amor. No me extraña que lo llamen love en otras civilizaciones. Te adoraré siempre y me importas un pimiento. Todavía no riman, pero ya rimarán con el tiempo. Venga, uno más optimista. Un minuto de silencio por todos aquellos besos que no acaben en tus labios. Un minuto de silencio. Había mucha química entre nosotros y no me refiero solo a la cantidad de sustancias que compartimos. Ni paraísos ni hostias. Con unas alas transparentes, con esta y con esta, sobrevuelo un paraíso intermitente. Sin unos labios que llevarme a la boca. Poco a poco me vuelvo loca. Poco a poco me vuelvo loca. Sufrimos la arrogancia de los locos cuando un beso te parece mucho y todos te parecen pocos, pocos, pocos. Para amar, amar, lo que se dice amar, hay que estar distraídos y no prestar demasiada atención para así no caer en la ceremonia de las palabras poco acertadas. Es una exigencia inútil, un error imperdonable, el querer tener lo que ya se tiene, que pasa muchísimo. Por la S del silencio se evaporan los recuerdos en secreto. Dentro del silencio no hay silencio, como dentro del huracán tampoco hay viento. Y en el mismísimo centro del peligro es justo, justo, justo cuando no hay que tener miedo. Nada rima a mi medida cada vez que alguien me olvida. Nada rima. Ups. Ups. Hay que ponerle pruebas al infinito para ver si resiste. Y hay que vivir en defensa propia. No queda otra, no queda otra, no queda otra, no queda otra que vivir en defensa propia. Tras consultarlo con mi bufete de almohadas, decidí seguir haciendo nada, nada de nada, de nada, de nada. Si algún día, siempre he sido una máquina de ganar poco dinero. Como siempre he tenido muy buen paladar para el vino y para los besos. Si algún día pongo una fábrica de sal, la llamaría sal de dudas. Y si llegara a poner una fábrica de higos, los llamaría higos de pota. Pasan las horas y soy mermelada de demoras. Soy mermelada de demoras.
Y ahora, uno de monarquía y yonkis. Bravo. Todo mi caballo por un reino. Fin. Ya. Pereza. Uno de mis pecados capitales favoritos. Y le he hecho este micropoema escrito personalmente que dice: no sé si levantarme a por la sal o llorar sobre la sopa. Fin, fin, fin. Certeza, certeza. Mucho se conjetura y certezas no hay ni una. Y no hay campo de margaritas que resuelva mis dudas. Sina, sina. Margarita, al 50% no te lo puedo comprar, ¿vale? Margarita, Margarita. Así que nunca salgo de mi asombro sin mi sombrero. Nunca salgo. A ver qué me dice la micropoesía. Ah, yo tengo una perrita, mi perrina Musa María, y le he escrito un poema. Escribí un libro que se llamaba La perrina y yo, que era una especie de versión libérrima de Platero y yo. Juan Ramón es más por Moguer y yo soy más por Malasaña, ¿vale? Entonces le escribí un micropoema a mi perrina que dice, me dice todo el mundo, ¿cómo se te nota la influencia de Descartes, de Descartes? Digo, pues igual sí. Y el micropoema dice así: mi perrina come pienso, luego existo. En fin. Y ahora voy a recitaros en estos dos últimos minutos un capítulo, el capítulo titulado Verano. Verano en Madrid, que bien podrían llamarlo infierno, pero resulta que la palabra infierno ya estaba pillada para otra cosa, que encima ni existe ni nada. Bueno, total, que lo han dejado en verano. Y dice así: ¡ey, no, que yo soy antitaurina, ¿eh? No me jodáis! Soy animalista, feminista, radical. Y en la duerme vela matinal me sacan de quicio todos los ruidos de todas las obras que se me cuelan por las ventanas. Y entonces, sin poder ya dormir, me arrojo a la vida con mi perrina desde la cama. Y es al salir al balcón dispuesta a gritar que me tienen harta cuando me doy cuenta de que no tengo grito pa' tanta esperanza. Y levemente amenazo: vamos a ver, vamos a ver, vamos a ver. Si me siguen molestando ustedes a mí, al final voy a tener que empezar a molestarles yo a ustedes. Y oye, de repente Madrid se calla. Ya no se queja la excavadora, porque ahora ya no tiene agallas. Porque soy menuda, y menuda soy. A tomar por culto. Por favor, vayan. Como decía Gloria Fuertes, Gloria Fuertes me dejó este verso para terminar los micro shows, que dice así: más siento yo que vosotros que mis versos hayan salido a su puta madre. Hasta siempre. ¡Ajo, micropoetisa! Carol Gutiérrez, Dani García.